Esiyophumelela. Oh Jehova, bengakithi siqala etholweni, siqala etholweni, uma siya, uma siya Haleluya. Haleluya. Awusabona abathandekayo. Angazi bakhona labanawo amaphepha. Ngicela ukubona ezandleni. Ngicela ukubona izandla zabantu abanamaphepha. Bathandekayo, short siniphathele lana into enhle kakhulu. UDumi Mkokstad uza eCape Town. Cape Town, ake sinizwe, uDumi Mkokstad uza eCape Town. On the 2nd of August, bathandekayo, uDumi Mkokstad usilethela i The Kingdom Mandate Revival Tour. On the 2nd of August, ivenue yethu ise Good Hope Christian Center. Amathikithi ayatholakala kungoku eTicket Pro. Siyacela bathandeka isupport yenu, siyacela kakhulu. Ama-tickets from 300 rands. Bakhona sebenawo kodwa bathi mina senginalo. Yozincane lezi zandla. Abangibona abantu bathi thina siyaya ke. Abangibona bathi thina siyaya. Exactly. So bathandeka, siyacela isupport yenu kakhulu. Amathikithi ayatholakala kumanje. Sazonika wena ngicela okugcina, ngicela ba yimikhosi kaThixo emazulwini, ayitshone phansi, ayitshone.